الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم, manga kalasahan, kalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm Qur'an, بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Magkulang maglabi in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' aku nagpapanjari sin jin iban manusiya' bat malaingkan magtagipun mari kāku'. Di ha ini manga kalasahan, asal kaingatan natu' na in pagtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maklum na katan in rukun Islam lima, shahadat, sambahayang, magpuasa, magzakat, iban magnaik hajji. Ini yan kaingatan natu' na katan. Sa' awn pagtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' natu' pagkasayuhan, di' natu' pagkananaman. In subay ra siya magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna in pangatud. Kunu' siya ini magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapagtagipun. Subay bang awn kiyakitaan ta, kakahinang sin taymanghud ta. Amu in subay patut di' na siya panuysuy pa kaibanan. Di' ta tuud in pagsuysuy. Biya' tuud hantang sin pangatud subay magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuput na sadja kaymu. Ini karuwa niya na amuna in ilalaungan di', amu in dila'. Ini laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته وقولوا قولا سديدا. Subay siya lumagtik pa marayaw, subay siya magimumungan amu in malanu' masawa iban kasabunnalan, di' siya magputi. Iban in pangdungug ini na subay ra tuud siya magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang awn kiyarungugan ta dayn ha tuu, atawa dayn ha lawan, amu in di' na siya lumatus pansipak. Maksud didtu, amu in di' ta na ipanuysuy pa dugaing. Bang awn diyungug ta manga pitna, manga bichara bukun marayaw, na subay siya di' na pasampayun. Na iban na sin angan-angan ini, na subay siya magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in angan-angan ini, amu na ini in tatapuan sin takabbur. Amu ini in takabbur di' natu' pagkakitaan. Sabab in kibir, na wayruun da dugaing tapuan niya. Bang bukun na pangatayan sin tiyap-tiyap manusiya'. Iban na sin pi'il palangay, subay ra tuud siya magtagipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli manga kalasahan, wasiyat muna-muna paginahabaran namu', mahuli bang man kitaniyu ampunun sin Allah Subhanahu